Регионса спорт министерствоын видлалӧны вӧвъяслӧн спорт школаын вевта манеж стрӧитӧм. Уджтаслӧн доныс матӧ 50 миллион шайт. Талун тайӧ инсӧ виччысьӧны и велӧдчысь, и тренеръяс. Тулыс, арын тренировкаяс ывлаын нуӧдны позянлуныс абу. Наталья Муравьёвалы кыв. Коммунальнӧй юкӧнын зільысьяслы неминуча, вӧлӧн рӧдтысьяслы нимкодьлун. Март помын виччысьтӧг лым усьӧм спортсменъяслы сетіс позянлун бергӧдчыны ас эрд вылӧ. Но недыр кежлӧ. Кор шонді улын лым сылас, восьса енэж улын тренировкаяс оз нин лоны. Тӧвнас вильыд, тулысын няйт. Поле соответствует. Эрдыс лӧсялӧ ыджда сертиыс тренируйтчыны, ставыс йитчӧма му веркӧскӧд. Лым усяс, кынталас, ми чинтам занятиеяс, ёнджыка лоӧ дасьтысьны гожӧмнас. Гӧпта эрд тшӧктӧ рӧдтысьясӧс пырны манежӧ, но сійӧ ичӧт, и тренировкаяс тырвыйӧ нуӧдны тані оз позь, да и унаӧн оз тӧрны. Занятиеяс кад кузя лоӧ чинтыны, мед быд спортсмен кӧть недыр уджалыштас вӧвкӧд. Манеж у нас, который есть, он, естественно, нестандартный, он очень маленький. Манежыс ичӧтик, оз лӧсяв, ӧти вӧлӧн и эм позянлун ветлыны. Пыр колӧ кытшов вӧчны, а ывлаын вывті ваставыс. Тані кӧть неуна ветлыны позьӧ. Вевта манеж отсалас котыртны колана ногӧн тренируйтчӧм. Ӧнія ин петкӧдас выль тшупӧдӧ том рӧдтысьясӧс. И ставнас вӧлӧн ветлан спорт Комиын. Крытый манеж вообще нам позволит проводить. Вевта манеж отсалас нуӧдны и сборъяс, вермасны волыны мукӧд котыръяс, миян тренеръяскӧд уджавны. Ми вермам кыскыны и спортын мастеръясӧс, а со татшӧм серпасад некод оз и во. Лым вылын Россияын некод оз тренируйтчы, ставнас тупкыса манежъясын ветлӧны. А нӧшта вевта манеж — тайӧ и пемӧсъяслӧн дзоньвидзалун. Талун тані 56 вӧв. И медъёна чибӧяс доймалӧны тӧвнас. Вильыд и тулыс арын. Вӧв гыжӧ пырӧ няйт. Тайӧ и вайӧ нёрпалӧмӧдз. А бурдӧдны найӧс ковмӧ дыр. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.